Við höldum áfram hérna í föstudagsþættinum, tíminn er heldur betur fljótur að líða og það er komið að síðasta viðtalinu. Hún er komin til mín í settinu, hún Hera Hjartardóttir, velkomin. Takk fyrir. Þú varst að gefa núna út, já, tíundu plötuna þína. Já, tíunda platan og fyrsta platan á vínil. Já, þetta er alveg vínilplata. Já, ég úlst upp með vínilplötur en allar hinar hafa komið út á geisladisk. Þetta er svona búið að vera lengi draumur að vera með þetta fysikal form. Já. Sem að þetta gamla góða. Og hvað hérna, hvað ferði sem fyrir á stað þegar þú gerir út svona? Ég meina það lítur að vera aðeins öðruvísi að gefa út svona plötu heldur en ja, hina plötun sem verður gefa út. Já, það tekur annaðlega lengri tíma í framleiðslu en svo líka að búa að vera mikla pælingar í artverkinu og að þetta sé allt samsteift og líka þú, það platan er ekki bara eitt og eitt lag eins og þetta er að breytast svo mikið í dag. Já. En mér þykir svo vænt að fá að gefa út þetta svona eins og kaflar í bók. Og eiginlega verk í heild sinni frekar en eitt og eitt lag, ef það make a sense. Já. Já. Er einhver annar hljómur þegar maður er að spila af vínilnum? Já, þetta er náttúrulega, það er bara allt sem maður tengist í að setja hann á og sjá hann að snúast og lyfta og þarna, hljóðið sem maður kemur. Og ég reyndar að verða játa, ég á ekki plötuspilara sjálf, ekki hérna á Íslandi, en það ég er á leiðinni. Ég á samt marga plötur sem ég þykir vænt um sem ég hengi bara upp á vegg og já. Ég rosa ánægð að þetta format sé ennþá og sé í rauninni bara að endur koma. Já, já. En þetta er búið að vera lengi smíðum þessi plata, einhver hvað 3 ára. Það svolítið síðan að síðasta plata kom að fara undan frá þér. Já, hún er, þetta er fyrsta í 8 ár sem ég geri sóló og hún er búin að vera í vinnslu í rúm 3 ár. Og senkaði náttúrulega og það breyttist alls konar út af bara ástandinu í dag. En ég er búin að vera að vinna með Barða Jóhansson. Hann er æðislegur pródúser og hérna stýrði upptökum á plötinu og opaslega gaman að vinna með honum og það er rauninni nýr hljómur líka á tónlistinni og í kringum lögin. Hún er svolítið alþjóðleg líka því að hún er ja, Nýja Sjáland, Bandaríkin, Bretland, já. Ísland. Já, hér og þar, púsla saman svona eiginlega yfir nöttin. Þetta er svo breyttur heimur, við setjum allt saman hérna og þaðan en þannig að það er rosa margi sem ég þykir rosa væntum sem hafa komið að því að gera þessa plötu þar sem hún er og mér finnst eins og lögin séu komin heim. Já, það er að ferlið svona langt, ég meina það hlýtur að vera margt þannig að þessari plötu sem að þau er langað að segja lengi. Já, mjög lengi, já, en ég vissi samt einhvern veginn alltaf að þetta yrðu 11 lög og þetta er rosalega margt og mikið, þetta er svolítið svona pínlítið eins og bara veist, að horfa inn í líffærin. Þetta er mjög, mjög persónuleg og þetta er mikið release í því að releasa, eða gefa út, eða senda frá mér, þetta er svona therapía. Já, mikið léttir einhvern veginn, þetta er loksins komið kannski. Já, mjög. En við tökum þetta að það er að vera flottar og laga svona eins og prósessi að vera að fá mjög góða spilin. Já, bara alveg æðislegt og bara, mér þykir þess að væntum að fólk sé að hlusta á þessa sögur og leiðin. En það lítur að öðru sér að gefa út plötu núna og það er COVID og svolítið erfitt kannski að vera með útgáfu tónleika eða hvernig hefur þetta gengið að þér? Ég rétt náði að smeyja útgáfu tónleikum á milli samkomubanna í Bæjarbíói og það hérna, er búið að vera æðislegt að geta ferðast í kringum landið og spilað á litlum stöðum og haft að kósi. Ég átti að vera að spila á South by Southwest í Texas, allt í hérna, tíma sett við útgáfuna, það náttúrulega breyttist allt og svo átti ég að vera að spila í Bretlandi líka og það bara, það, en mér þykir samt svo ótrúlega vænt um það að geta fengið að spila hér og eins verða efna, öðruvísi tónleikar á laugardaginn á morgun að í Ullarbúðinni Kitka Wolf Factory Shop, ég ætla að spila þar 5:00 og það er bara opið inn í Brjónaversmiðina. Já, kekja. Já. Þannig að maður bara gengið þar inn, beint inn á tónleika. Já, bara svona pop-up eiginlega, klukkan 5 á laugardaginn. Það er alveg legt. Hérna, nú ertu búin að búa lengi út í Nýja Sjálandi. Ertu komin heim núna eða ertu kannski ekki að plana þetta allt á langt í tíman? Ég er alveg flutt heim. Já. Ég fyrst skipti núna í 24 ár. Ég er búin að vera alltaf með annan fótinn hér og þar og ég er ekkit, maður veit náttúrulega ekkit hvenar og hvernig ferðaheimurinn verður. En mér líður ósa vel að vera komin heim.
Þú leiður okkur að bíða eftir þessari plötu, já, verður löngbið eftir næst og eftir eða eftir eitthvað fannig að hugsa það? Það vonandi ekki. Ég er komin á annan stað, einhvern veginn, ég farið að dreyma aftur á íslensku og ég finn rosa mikið fyrir því shifti og því ég hef búin að búa úti í 24 ár. Ég sletti svolítið yfir á ensku en mér finnst það, þegar íslenskan farin að smeyjast inn í draumana þá var að fara að koma eitthvað nýtt. En það engin málning hérna, þú veist, hvað er hún? Ég er að kveði hana í rauninni með þessari plötu. Hún er eiginlega negatíf á plötu artvorkinu, en það var komin tími til að vera bara berskjölduð og já, hún er svolítið mikil berskjöldun í rauninni, platan í heilsinni, þannig að þetta var tíminn til að gera þetta. Og viljum að ljúka þættinu með lagi frá þér, hvað ætlar að hluta fyrir okkur? Og ég ætla að spila lag sem heitir Pale Blue Light eða Fölblátt ljós og það snýst það að þegar að stóri hlutir gerast á Nýja Sándi þá voru rosalega mikið að jarðskjöldum og þetta var samið eftir það þá þarf maður að taka ákvörðunum hvort maður ætlar að hvaða stökkva og bara eins og tíminn er og eins og hlutirnir eru í dag að þá þarf maður að ákvæða sig. Og núna í lokin við ætlum að hrökkva að stökkva og við ætlum að fá að heyra lagið. Takk. In the pale blue light of the evening sky through a crack in the window I lie by your side, I can hear your heart beating and I know that you can hear mine. Let the walls come down on us, take the ground from us, just give in to it. Let the wind whip, let the weather be, I know we're gonna be fine. And they can shake the world away, you're my solid ground, right here and through waves and wild weather wings, know that I will stay with you, know that I will stay, know that I will stay. Let's get gone together. What we've found, I can wait around till we settle down with the sun on the soles of our feet. We'll be killing no time. And they can shake the world away. You're my solid ground right here and sky through a crack in the window I lie by your side I can hear your heart beating and I know that you can hear mine.